Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, na ay guitar and ukulele tutorials, na ay math tutorials, o nahapog ko ay DIY projects and repairs. So, karon is another guitar request tutorial. So, kani is request ni Mr. Jude Rituya. So, ang iyang request sa kanta is Bahala by Missing Filemon. So, una to sa intro. So, sa intro, first na chord, C, B minor, and A minor, next is G, next is F sharp, then E minor, then D. Then kanina is strum lang ni kausa kada chord. Mali nga ni. Again. Then sunod is verse. So verse, first na chord is G. Next is F sharp. Then E minor. Then mabalik na siya sa G. Then after sa G is C. Then B minor. And A minor. Then kalungga niya. First four chords. C, B minor, A minor, O, G. Then sa amazing ani. Nagsugod ba kita, nagkapakapa, nagpanaan na, naligo ko nun sa'y buhato, nahadok na nilinawato, panisumayan, bahala ka na, bisan, tawa ng dahon, may nakasabot, may makauyon, panadunay ng magugot, sigig saway, sigig pangilabot, padayon lang, bahala ka na. Then, so then is chorus. So chorus is E minor. Then E flat. 6th fret, mula na siya deeper, nasa 6th fret. So then niya is D. And A. So buhatan ni kaduha. Then after ani, sa ikaduha nga balik is C, then mo F, anya D.
Bahala ka na, di ka pila na ba na Manila ka makaibaw, di ka pila na ba na Manila ka. Next is ad-lib. So first part sa ad-lib is gigamit ang verse chord pattern katong G, then F sharp, E minor, and G, C, B minor, A minor, then C, B minor, A minor, and G. Then after niya is E minor, then E flat, E minor, then E flat, niya mo A, niya D. Then after sa first part, itong after sa G, yun rin i-block ng bass sa E, E, 3rd fret, 2nd fret, then pasod sa E minor. Bali yan eh. Again. Then after ana is masud sa third verse. Then ang last nga part ano niya is after sa chorus. After sa chorus is katuran ning C, B minor, A minor ug G. Then ang last pinaka-last ano niya is C. Balik itong intro ni ang last nga part sa chorus. C, B minor, A minor, G, F sharp, E minor, O, D. Walang kawaw atong musika, bahala sila, bahala sila. So, mo to ang kantang Bahala by Missing Filemon. So, thank you for watching and see you next time. Bye!